Chwng Greater Tipraland, Tipraland chobani bagwi nirok no khna kwbangma chini Tiprasa sikla bwrwi chini sak salai rok jotono phaijak. Tripura ni itihas o tabuk no puila laibuma kanai je aswk kwbang Tiprasa rok thangwi Delhi o hachalma 3000 kilometer hachalo thangwi chini dophani bagwi khorang tisanani bagwi thangnani bagwi jotono tiyar. Tini 7ta tamani jorani simi chini oroni departure time train 1500 ni sai kwbang lukurok Tiprasa dopha tei Greater Tipraland, Tipraland chobani bagwi thangnani bagwi tiyar. Norok joto nuk khna. Tini no chwng saimano Bubagrani netritwe chwng chini Tiprasa rok tabuk thansa no jotono chajak laiwi khatung khajak khlaiwi tini phailaiwi tongo. O thansani mari thinango bo boni phroi chwng jotono ma chanai Bubagrani loge chwng tongwi. Tani hinkhe agi chini Tiprasa rok oroi poroi chalaijak, khoroksa tei khoroksano hamjak laimaya, hamya salaio, kaisa tei kaisa party khailaiwi chwng thansa wnglaimaya. Tini omono right train, omono kaisa right lama, je chwng oroni simi Delhi ni train kaithang kha hinkhe Delhi o no soknai. Omo haino Bubagrani loge o chwng thang kha hinkhe je Bubagrani loge thangnai bo right jaga o soknai. Delhi thangnai hinkhe Delhi, Kolkata thangnai hinkhe Kolkata soknai. Chini Tiprasa ni yok samani lama omono Bubagrani lama twi chwng thang kha hinkhe chwng yokmani manai. Sal bwswk romwi tongnai sir? Tini thang kha hinkhe 29 tarik horo sogwi nai, boni pore 30 tarik tei 1 tarik o chini dorna wngnai. Omono jotoni sai Delhi o dorna kotor, choba kotor. Nirok Khumulwng hai, nini Omorpur hai amchaio phano 1500 jona hinkhe belai khorang kotor wngwi. Tini aswk hachalma o thangwi si chwng 1500 jona Tripura ni simino, Tripura ni je Tiprasa rok Delhi tongnai, nini gana gini Noida tongnai, nini Haryana tongnai, Punjab tongnai, Simla tongnai, nini Dehradun tongnai borok bo phainai, hinkhe teibo bangwi thangnai. Hinkhe chini Tiprasa rokni movement je choba khaimani omono kotor, je Bubagrani netritwe chwng tabok Greater Tipraland, Tipraland ni choba khainani bagwi tiyar wnglaijak. Tani khe chini choba chwng tabok jora paiya sani chwng choba khainani nangnai thansa khlaiwi. Chwng o jorano sothik somoio sothik bebohar khaiwi choba khaimaya hinkhe thinango chwng choba khaiphano kuno labh kwrwi. Hani bagwi tabokno jara kami amchaio tongnai takhuk bukhuk rok bo haino phaibaidi. Phainai salo chini o Greater Tipraland, Tipraland ni je thansa ni choba o nirok bo phaibaidi. Omono jora kaham, jora laikha hinkhe chwng ulo choba khainani sujuk sano maya wngnai. Delhi ni bo jaga o thangwi choba khlainai sir? Delhi ni thangwi thumani hinkhe Ambedkar Bhavan no thuinai, aro jaga thujaknai rok thang arrange khaijak, tongjaknai, chajaknai, everything ready. Hinkhe boni pore Jantar Mantar o phaiwi aro tongmani simi rally khaiwi phainai, rally khaiwi phaiwi Jantar Mantar o kaisa soba khainai tei khorang tisanai. Boni yagulo chwng chini Bubagrani netritwe jodi se Prime Minister nini Home Minister chwngno appointment rwkha hinkhe Bubagra already no fix khalai tongo, salai tongo. Hinkhe chwng borok bai malaiwi chini khorangno tisanai. Chini memorandum swijak bo Kokborok tongnai, English tongnai, Hindi tongnai. Nirok jotono manai, oro thangnai tei joto public no o je chini memorandum swijak bo manai je Bubagrani netritwe chwng twma sai tong. Omo clearly Kokborok bai swijak tongnai, Hindi bai swijak tongnai, English bai swijak tongnai. Emne sir, memorandum mane sir, mane minister bahai mane amono mane accept khlaino chini o choba? Borok accept khaithung khayathung bo to boroni bepar, khainai khaya boroni bepar. Twma hinkhe chwng chini khorang chwng aro jaga sogroinai. Desoni Pradhan Mantri, nini Swarashtra Mantri mane hani buma bupha. Borok chini bwsano, hani bwsano jodi si khorang khwnaya hinkhe swbano khorang khwnanai ba? Hani bagwi se chwng ba thangnai, chini khorang, chini khorangno chwng khwna rwani bagwi se chwng aro thangnai. Jate chini osubida, chwng machaya manungya wng tongo, chini odhikar maya wngwi tongo, chini everything chwng kwmawi tongo, chini tongnani chani porjonto nirok tabuk nuk khwna. Bwswk kese mani jagao chwng ma tongo, chini ha-o tongtwtwi phano. Hingkhe chwng hani bagwino chini khorangno chwng aro jaga sogroinani nangnai. Eto din chwng tabuk chini khorang tisai tongmani a jaga sogwi ya phano wngwi tongna ba khwnajak ya phano wngwi tongna. Kintu chwng aswk kwbang khe thangwi khorang tisa kha mane Bharat ni borok emon ki baire ni neta rok porjonto chini khorang no khwnanani baddo, Bubagra ni khorang no khwnanani baddo. Hani bang chwng joto thansa khlaiwi a jaga khorang tisalainai. Hambai media takhuk songo. Chwng tini belai kha kha tongthokjak. Tamo hwnba chwng Delhi obhijan, chwng tini Tipra Mothani wngwi chwng thangnai. Chini logi khwnao chwng khwnajak chwngbo IPFT rokbo thangnai hinwi. Kintu chwng belai khe khatong khajak tini 1500 ni upor chwng oro Delhi obhijano thangwi tongo. Chwng o thangmani karon hinkhe kaisano chini chwng Greater Tipraland Tiprasarokni bagwi nango. Tiprasarok thang tongmani hinkhe chwng Greater Tipraland, Greater Tipraland nango. Hinkhe aboni bagwino chwng tini oro 7ta o rwana rilainai chwng oro. Tao phai kuthum laijak jotono oro phaikha, phaibo tongo tabuk. Hinkhe omo hai kheno chwng dole dole pale pale khe thanglainai chwng o jaga Jontor Montoro chwng Greater Tipraland ni bagwi chwng oro gono obosthan o jaga chwng sanlainai. Tai chwng oro thangmani yagulo chini bubagra bo oro aswk bai simi tongya, chwng oro Modi ji bai, Amit Shah song bai chwng malainai, ebong kubui kubui no chwng je tini thanglaimani rwana rinai je Delhi o, kubui kubui no Tiprasa rokni bagwi omono last, first chwng hinwi jotono chwng salaio, last fight chini omo chwng jesa khe phano Tipraland, Greater Tipraland no tubui phainani bagwi chwng ekdom seriously o jaga chwng choba hinwi mano chini Tiprasa rogo thinangno twiwi. Abono chwng o jaga chwng thanglainai, thamani yagulo bo chwng oro discipline bai bai chwng tonglainani bagwi chesta khlailainai, joto bai miliwi thansa bubagra je kwcharmani, o thansa baino thanani ba, o jaga thangbo chwng thansa kheno chwng ekei sur, ekei kok khai chwng sanlainai, tabuk to nainai khe hwnkhe chwng omo hai khe itihas se ekta record wng sinai. Joto dol no chikon chikon joto dol miliwi se chwng kaisa Tipraland, Greater Tipraland sannani hinwi chwng thamani ba. Itihas o chwng kun din nukya kho, omono chwng nugo. Asa khlaio chini imang abo mukthang wngnai, tamo hwnkhe Tiprasa thansa hwnkhe khlaiyamung, khlaimiya mungsa phano chini thani kwrwi. Abono chwng thansani bagwi chwng thansa wngnani nango. Je nai tongnai, je tabuk nogo tongnai chini bagwi suri di hinwi ang nokni bisingtwi ang kobokna muchungo. Je sakai phano chwng omo success khai phainani bagwi, chini sak sori kaham wngnani bagwi, jotoni sak sori tai thansa khaiwi chini je sanmani chwng Greater Tipraland sanmani thani o, jate chwng sanmani no borokni bwkhao kok sawi, o kokno jate bongni sakao, bongni khani duaro bujagwi chwngno rinani borok baidhyo wngnani bagwi Kaitorni thani jotono suri jabaidi, nogo tong twtwi chwngno support khaidi, tai chwngno chini comment hamya sawi chwngno bwkhao kosto ta ridi, karon omo bektigotoni bepar ya, sara Tiprasa thangwi thanani bagwi se chwng o andolono chwng thangwi tongo, Delhi o chwng achuk lainani hinwi. Aboni bagwi jotoni support no nango chini thani o, jotoni ashirbad no nango. O ashirbad se chwngno ridi hinwi nong thani koijao, hamya sayawi kaham bai khe chwngno support khaidi hinwi joto lukurok thani, Tiprasa rok thani ang koio. Chini choba success wngthung, jara media person thanai rok, borok bo norok bisingtwino chini kok awai wngthung, sara Bharat borsho theke par wngwi sara biswo no o kokno pirjak thung, tai chini imang mukthang wngnani bagwi jotoni support nang hwnwi ang koino bairi. Aw, bai tini je oro tini IPFT Tipra Motha je tini oro mane koisota borok tini. Tini chwng simano 1500 ani thani tao phano wngya kho, 1500 le chwng wngnai. Er moddhe IPFT rok bwswk thanai ani thani tao phano khobor kwrwi kho. Boroni hinkhe duita bogi bongni bagwi tai all train no bubagra reservation ba abo chini to onek se bangnai abo to saiman tongo. Tamo hinkhe ba chwng buino naisingwi date setani o kwbang borok mane thangmaya rok obo hai bo tongo. Hinkhe hai phano kwtal thangnai rok bo tongo. Amo wngkha. Emne chini borok bangnai. Omo se norok nungnai, norok kwrwngwi tongdi, norok jotono nungnai. Hambai. Thik ase, hambai. Borok dopharokno, bises khai Tiprasa rokno tini chwng sanani muchungmani khe omo hai se. Belai kheno uanama singcha hai, omo hai movement chwng agi kwdwkma romwi chwng satokjak, pitokjagwi ani aswk jora umro o ang nukha, kwbangma jagao wok hai, swi hai khlai chini dopharok belai kheno satokjagwi, butharjagwi, omo hai khlaino movement khlai lai phaimani. Haiphano tini Bubagrani netritwe chwng tini Delhi bwkhak thangwi tongo. Bishes khe TWF tei IPFT ni bisingtwi bahaino bwrwi kwbangmano phai tongo. Chini Tipra Mothani wngwi bahaino bwrwirok kwbangmano phai tongo, jani jani nukhung hukhung bwsa bwtwi khibilaiwi. Chwng warrior, omo kono politics ya, omo warrior, chwng juddo o chwlarok bai baksa, chwlarok kosto khlai kha, 70 bosorni se kwbang kuk bisi romwi chwlarok rajniti khlai laimani, belai kheno borok kosto mankha, borok thwi lai kha, thang lai kha, tabuk chwng bwrwirok bahaino, chwng bahaino chini dophani bagwi, chini next generation ni bagwi, chini existing ni bagwi, chwng chini chwlarokni gana chwng bachanai. Aboni bagwi chwng Delhi bwkhak thangwi tongo. Nang thangkha kheno chwng Bubagrani loge o chini paithak chini langma tongsak chwng boni gana bachanai. Tamani hwnkhe chini Tripura ha-o raja kusung kusung omo hai kheno chwngno naikolwi thangmani. Chini Pradyot Kishore Manikya Bahadur Bubagrani netritwe obono no chwng muitu mano. A laibumano, laibumano chwng muitu mano. Chwng 184 jona ya 186 jona rajani kalino chwng tini thansa wngwi mankha. Wngya hwnphano 70 theke 80% chini Tripura hani Tiprasa rok tabuk thansa wngwi tongo. Abono belai kheno khatungmani chwng je thangnai chwng thangwi tongo, haiphano chini Tripura hani chini okra chakra, ma pha, takhuk bukhuk, chini kuchuk kwpharokno chwng obono kok kwcharwi thangnani muchungjago. Nirok chini bagwi suri jabai di, chwngno asirwad khlai di. Chwng obo rajniti ni bagwi chwng thangya, chwng obo warrior, chwng obo chini dophani yoksamani bagwi chwng bwrwirok bahaino chango ri khaui, khorogo ri soui chwng bahaino tini Delhi hai jagao, Delhi ni hoite na aroni chini Bharat borso ni capital khe Delhi nirok jotono sai mano. Aroni hoite no joto lorai, joto manthai sokthai aroni no wngo. Aboni bagwi chwng Bubagrano sankha, chini TWF, chini bwrwirok bahaino Delhi o je jagao chwng sanani nango, je jagao chwng manai nango, homa jagao chwng bahaino khorang tisai sinai chwng bwrwirok bo kwbangma phaijak nai di, chini ani gana o khoroksa bukhuk bo bahaino belai hakchalmani bo Korbok bwkhakni. Omo hai kheno yang digi kwbangma chini bukhukrok tongo, takhukrok tongo, chini nukhung hukung aborokno mwrwgwi tongwi chini thinango mwthangjakliya, aboni bagwi chini next generation ni thangnani existing ni bagwi chwng srasa kosto pha ma khlai gra sinai. Ao chini next generation rok hosi thung kaisa khorang kasakha 2021 o dophani Tiprasani bwrwirok bahaino khorang tisakha, siklarok bahaino khorang tisakha hwnwi chini itihas swijak lang si thung, laibuma swlaijak lang si thung hwnwi chwng jotono kha bachai phaijak. Aboni bagwi chwng train lama naisingwi tongo, chwng train phaikha khe chwng rwna rwnai. Jesa kosto pha nang si thung, chwng bokhorok patiwi nasinai chini chwlarok bai baksa, amo hwn chwng swmai tangwi ongkhor phaimani. Puilano hambai chini jotto media rokno, chwngno chini swngchar gwnangwi chini kokthai kokmung pirthini norokni bisingtwi, aboni bagwi norokno belai belai kheno hambai. Chwng tini belai kwpal kotor, chini bubagra chwngno chini Greater Tipraland rwnani bagwi aswk sal chwngno logi ridi ridi hwnwi tongmani chwng tini rwi mankha. Joto pal baksa khe chwng tini thang manlainai hwnwi chwng oro jotono kuthum laikha. Aboni bagwi belai khe chini bubagrano ang yak jur tei ani kha hamjakmani belai kheno khulumo. Hinkhe tei kaisa chwng belai kheno tobo tongthokjak. Chwng tini thangnai, thangmani bisingtwi bo chini je chini bubagrani imang abo success wngnai, abo kubui wngnai, chini bwkhao tongo, chini poito tongo. Chwng abono jeswk phano chwng mannai, abo chini khao tongo. Hinkhe chwng thangmani bisingtwi bo chwng tini thangkha hinkhe romdi salnwi tei eko 3 din rok nangano. Hingkha hinkhe aro sogwimani bisingo bo chwng sogwinai, chwng aro chini 2 din rok chini Jantar Mantar chini program tongo, chini program khlaijaknai o jagao chini je sannani hinwi chwng je chwng imang nugwi chwng sannani thangmani amono chwng sanlainai, chwng mabo mannai chini khao tongo poito, abono chwng jeswk phano chwng thangwinai a jagao sanwinai, chini sak sori chwng jekhe thango omo hai kheno chwng kwrak kaham kwrwng khe phirok phainai chini asa tongo, chini poito tongo, oboni bisingo chwng tai kunu uanana kwrwi, kunu kirina kwrwi, chini kha rakjak, chini phan wngjak, chini bwrwi bodol phan wngjak, chwng bubagrano belaino support khaio, belaino rogi rwo, Tamni hinmale chini ha, chini thinang, chini joto sob kuch bo rwnai bini yaktwi se chini imang, chini bubagrani imang success wngnai, chini Greater Tipraland chwng just kwban manai hinwi chwng kha kao. Sinimung by post? Oh, ang hwnkha hinkhe Takarjala district ni president, ani bumung khe Rina Debbarma. Biyang thangnani bagwi norok mane oro kuthum laikha. Belai belai khe hambai ma yapharo media persons rokno. Norok jotono saimano sal kwdwngma romwi chwng je chini bubagrani thansani mari tai chini kaisa je kotor naharmung eba chini sanmung Greater Tipraland hai khe ba Tipraland no sanmung no twi chwng je Delhi obhijan chwng aboni swkango chwng paini maitham chwng date postpone ma khlaikha. Tei kwbangma borok no salaikha je bubagra Tiprasa rok no thokai tongo, hai khlai tongo, irai khlai tongo hinwi je bo abo Tiprasa rok no thokaina bagwi se rang rok collect khaio, hai irai khaio hinwi bo norok no Delhi o twlang maya rok hinwi salaikha. Phiya ba aboni ukologo norok jotono saimano je chini o chwng tini 27 November 2021 salmari o chwng chini Tripura hasteni wngnai omo kaisa laibuma swinani bwkhak thangwi tongo, tamni hinba ang poito khlaio hayungo omo hai mungsa political, kaisa phano political party eba omo hai dophani samung khlainai rok wngnai je kaisa train kaisa kaini bogiya, abo total pura train o chwng reservation khlaina harkha eba book khlaina harkha. Obono puila chini langmao chwng laibuma swinani thangwi tongo je chwng 1500 ni slaibo kwbang chwng Delhi ni Jantar Mantar o aro salnini sitting demonstration wngnai. Abono naisigwino chwng tini tabuk sanjani chwng damsini tamphuru chwng Agartala yakarnai tei chwng 29 November ni diporni damtham khaksa hai khe ba 3:30 PM rogo chwng Delhi ni station thangwi soginai tei chwng 30 tei 1st December o chwng aro Delhi ni Jantar Mantar o chwng salnwini sitting demonstration achuknai. Tei chini logi o chini hasteni chini IPFT haphangni bo chini montri chini borom gwnang Mebar Kumar Jamatia bobo aro chwng bai baksa logi rwphainai hinwi taksuk jora je koktwma manma jora twi. Tei chini abono kari chini je chini Tipra Mothani chairman hai khe ba chini hani nokphang ha bubagra, bubagra Pradyot Kishore Manikya bo to sakphang tongnaino, tei abono karibo chini ADC haphangni joto EM, CEM jotono thangbainai aro, tei chini Tipra Mothani tei YTF ni tei TWF ni joto adong kotor kotor bo ar thanginai chwng Delhi ni aro norok saimano parliament ni session bo chengnai, haini bagwi chwng poito khlai chini je o khorang tisamung eba khe chwng aro thang je sanmung abo chini national media abo se daktino awai wngnai hinwi ang poito khlai, tamni hinba aro parliament choli tongphuru kwbangma chini Bharat haktorni wngya hamphano 500 ni se kwbang MPs rok tongnai tei central cabinet minister tongnai tei kwbangma thaini national media rok tongnai, haini bagwino chini chirikmung tei chini sanmung chwng aro salni romwinai je chwng sitting demonstration achuknai abono success wngnai hinwi ang poito khlaio chwng, tei chwng chini sanmung maya sa chini choba to chwng khlai thangnaino tei thinango chwng omo waisa ya teibo chwng thinango nangkha chwng teibo omo hai Delhi rogo chwng obhijan thangnai. Hambai. Norok koita bogi khlaijak kha? Tabuk swk jora tei saimanani koktwma o khe bwrwi rokni bagwi kainwi bogi tongo. Tai chwla rokni bagwi, tai chwla rokni bagwi 13, tai IPFT rokni bagwi bogi kaisa tongo hinwi khwnao. Tai total aro bebagwi engine rok khobwi nini railway police station khobwi prai 17-18 ta bogi wngnai total. Emne total IPFT bai Tipra Mothani bwswk adong wngmano? Chini Tipra Mothani simino chwng 1300 plus tongo, tai IPFT ni 100 theke 150 jora twi wngmano. Acha, acha. Nini sinimung khe? Ang sinimung wngkha Apon Debbarma, Takarjala sub zone chairman.